Kabalang shnong Catholic jonggo shnong pahambir. Kabahap hapo jonggo parish nong po. Kalayo ban panhap no ya kalama rakhi. Ya ka jingdap lingko snem kabasan po Golden Jubilee ya kabala seng na du usnem siajar kendar spa hanyo pusaw. Ya ka nigasni gerpang jonggo balang shnong pahambir. Lawan ban panhap no ya kalama du ba abala jid rani MDC jonggo nong po. Hagaja don lang Reverend Father Lawrence Nongse, Reverend Father Charles Sangma, Reverend Father Roland Karkrang, Reverend Father Felix Ivan Kleng, Father Peters Imli Botki Weki Riorangma. Hapas dang jongkani gejeseng, layo bansdang dakamas bakut balaturwa du Reverend Father Roland Karkrang. Par habasam yakaktin ublay, ubalaong ba, ublay ulay yakamon, kabalay luit hakibriw. Ladamon banle yakabasniw, klem kajing panbor jangno, tukit hi yakapop, bad ladale yakababha, klem kajing panbor, tukmi lenti yakabaynong. Hakajan me jongkani gesni layo ruwan pensngap, yakisur jingdwa kibatyang kibalarway dagi kun samla jongga balang, marhakajokapor layo ruban peni yakijing shad bat kijing temten rai, palayo ruban penku buram, nadu ki father ki sister ki rang ba balang, kilong kme kilong pa ki riu temen, kibala longer stan ningkong hakati gesnong, ki riu rang ba kibala don kti banyarap yakabalang. Kapati pagi dengan berok semaunya yang lang. Hati kam jong krai, ukuslai keno berpensel bahaya krai, hendrei buat tengah ubun kam, kat batang wa kane kapete, bat ulut por ha kapensel bahaya la ketengah, kane kamut ba ulong arklat, kathei soti, sisinong kano kakentei kabam tengah, kakuslai kang yati jong krai. Kabek siya kajimput ha kamek batamusim, kakentei kapadam tengapa. Kaperkat ya ki jong kane kaperte bat kane amensim penpensil bahaya lau tengah ngakren ya kane happy bapinduk mentoy ngamkwa penghangat ya ki hendrei ya angut bane ka mentoy kabanya rap ya ki ban aitidut ya lade how try kane kaptin nublei ha horror ha kato kasi jingyalang Memba kilaong. Ay nga naman siya siya yak tido try blay joga. Ni nga naman issue kat ka na kading yo kaya. Di kong daw try long hanga. Kilak ren ka ba day haba kilaong kumta. Ngan sa penmi uweo ng chulupa na kadanta jongki. Uba kumaki na pdeng ki para ja jongki. Ngan buwi kitien jonga nakasendur jongo. Balon kren nakikat ka ba nga hukum yao. Kejar balon sa skor kitin jonga, kibaune ang kren nagkerteng jonga, nyahi ngan panding keng nauta. Kenja may tulupa balon kren nagkerteng jonga, yagatin ka ba ngamsam la hukum yao ban kren. Neo ba kren nagkerteng jong kiway pat kiblay, utaw ju nga tulupa uday banyang. Ba ikuat menduai kada. Pada batin pabiti, maka kata kejiksan dengan pak. Kalau kejiksan dengan pak sisa ti. Mengakan mau apa ya kebika sinong sadar, mengakan sadar sesini ngakai mentah setengah pahar, mentah pinau setengah pahar, kibri kintip siu kinong setengah, kintip setengah pahar. Nama mentah kira riang do, kalau setengah pahar kali ketingin balin, hakapun bau parang mudah-mudahan setengah. Dia mentah tiang riang do ngatai sekai poe ke sinong tolong dijesen ewe samla berawan teh la riang bek ka but kasut nektai berkat oke ni ofisan wan dang no lai ku dei tu kan nang fitre ni masuk kelas dah kelas kuliah kelas 3 dan ini sen orang batang karyam ke basuk bidang pisang
So terus nang nisa nongkra sa pahamber. Dia sebut pinang tamban riam kamdei ba kisan penamba. Haka jemut kajing em kecopi. Bila nang matang ri kila nang jebut jong kekam kejam berkot. Kemudian pendeng simpi mengatakan krek katu badan krek katu. Kan ni kila lah kan lek kapak balang paham ke. Tu nang sanaran wa. Batung ta menanggut makan sibit tongan. Unda mentara na ong yang sibit do benang sunyi. Si kentin naga siti jong polus siaka balang hakiliti. Ada kali kalau jadi wajib ni berkait dengan kata balang paham ke. Ya kane ngada slow scam sibune. Bau tahu balas dam ya kagamba baha hapi unsa pendep ya kah haban gabian haduk kisni jeng putra Yesus Kristus. Ya kani ngada slow scam sibune. Bau tahu balas dam ya kagamba baha hapi unsa pendep ya kah usnang yalam pi haduk akan kena dapura. Hadu benda koi kita isni tunggu teraja sepolis. Katakan di jendua itu ni nak kebentar jompi kabalang paham deh. Di baro namarkan ni kalam kamet jona ya keban IT nak kebentar jompi. Hakaju kerkam dalala yabam ula simya kakuri pada kebai mubiam yami ula duai kerku badula ya kahla kesenran wong tusim batu di nagani ki baro namar kani kalong kakuri jong kasnam jonga jong ketutang matma babum cukut ya keban pendi na kebenta jompi bana kebenta ke babun na kebenta ke jema pikipok tula ya kani ban kenmal yangan. Ni baroy kibala khadi kibala wer ban bam na kade kejen khawai tu ku nang berat ku kenran nam sok Kani kapot kabau Yesus orang kapot ki
Kajing iping kalong kadai ka mensim jong kajing kikli jong ki father ki sister ki brala ban wanra ya ka imlang ka salang hamtam hang ulang mensim kaba kaya deidu bat kajing kuat kajong ulay nagalem kajong nga kadang por manong kren subon kumunong mi ikmatlu ngis ngoban penpau ya kajing kemen ya kajing lanang roy jong ki kum ki pai ba nong song snong hamtam ban wanra ya ka song sup ka song san agi snong ki thau ki jongi bon ba ki seng bhalang lani gino ki seng di ba perta ban wanra ki ilang ka salang ka ba song sup enrei nagalian jonga ngasngau ka balang Kristen kade ka wei na ki seng kilala ban wanra ka song sup ka song san apo jong kadong bagat thai ki jongi nama kata ngasmo ban ong hakum kene ka sni jong ka jing le kemen ban penpau ya jing songo ya ublei ya jing dorongkat ka jong ka balang sunong ka jong pi ngasmo ban ong bakani kam dei ka bakut na ka banta ka jing long Kristen ka jong pi tang balayo san posnem henry ngasmo ban ong ba ai bangin long ki Kristen ki balong ki nuksa na ka banta ki weipat ki balong ki sakhi ki jong Jesus Christ ki balong ki nong yalam ki balong ki nong panilinti na ka banta ki weipat ki bomtip yo Jesus Christ bat bangin long ru kita ki ban la ban wanra ya ki inlang ka salang ka ba syong sok syong san ngasno ban ai kublei ya pi baro ki rempei Kristen jong ka balang sunong hamne bo paham be ba pinang yo ya ka bensim jong ka jing sirhem na ka benta ban ai ka jing sakri go bahatam yaw try nong bu nong thau nang ba ki ban but nadin ki jongi ki nyo i ya ki mati ki jong pi nama kata ni penpau ka jing sngowo ka bakrau ya ki to ki Kristen ki banengkong kadai da ka jing long babha ki jong ki ba ka balang sunong hangne karoy kapar lada dei ki Kristen ki banengkong ki basarong ki bakrei nangek ba ka balang Kristen hangne kanong la ban roy andre namar ba ki Kristen ki banengkong ki dei shisha ki bala ki briu ki badak hot do bule yo i ya kene ka sni apreng ka jing ipu ka jing iping to bule dorong kat lem bat pi kum ka balang ki rangba balang ki ketekes baro ai baga jing trelang ka jung pi kanang penkeladur ya ka jing im ka jungi bakan jablei bat ke imlang ka salang ka jungi kublei sibun kublei sejarno